hawdd iawn ymgartrefu yma ym Mangor. Mae yna lwyth o weithgareddau yn dod ymlaen a mae pawb yn ei siŵr bod chi'n rhan o'r bywyd y brifysgol. Y lleoliad yw un o'r pethau gorau. Mae fe'n lle ffantastig, mae'n le neis, mae'n neis i edrych arno. Yn hytrach na bod ni'n mynd allan fel fflat fel neuaddau eraill, mae J&J mynd allan i gyd efo'i gilydd. Felly mae hynny'n beth arbennig bod ni'n sticio efo'i gilydd trwy nos ac yn cael digonedd o hwyl. Dwi'n meddwl gewch chi'r profiad unrhyw le arall yng Nghymru i fod mewn cymdeithas hefo'r Gymraeg sy'n mor fyw. Yn hytrach na neuadd breswyl mwy o fwy fatha adra mewn ffordd, mae pob yn un efo'n gilydd a dyn ni'n gymdeithas arbennig, felly o hynod arbennig. Mae fe'n rhad a mae'r cwrs ei hun jyst yn wych. Mae'r darlithwyr yn frwdfrydig ac yn gefnogol dros ben. Dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha gwell.